Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, wraz z zespołem Camerata Silesia chciałabym zaprosić do uczczenia 100. rocznicy urodzin naszego wielkiego rodaka, Jana Pawła II. Oglądajcie nas i słuchajcie co miesiąc, a w październiku zaśpiewajcie razem z nami. Szczegóły znajdziecie pod filmem. Do zobaczenia. Uwielbiaj, duszo moja, chwałę Pana Twego, Ojca wielkiej poezji, tak bardzo dobrego. On młodość moją rytmem cudnym obwarował, On pieśń mą na dębowym kowadle ukował. Rozebrzmij, duszo moja, chwałę Pana Twego, Sprawcy wiedzy anielskiej, Sprawcy łaskawego. Oto spełniam po brzegi winogradu kielich przy uczcie Twej niebiańskiej, rozmodlony sługa. Wdzięcznością żeś mi młodość dziwnie rozanielił, żeś z lipowego pniaka kształt jędrny wystrugał. Tyś jest najcudowniejszy, wszechmogący świątkarz. Pełno jest brzus na drodze mojej, pełno dębów. Otom jest niwa wieśnia, podsłoneczna grządka, otom jest młodociana grań tatrzańskich zrębów.
błogosławię Twój posiew wschodem i zachodem. Obsiewaj, gospodarzu, niwę Twą sowicie. Łanem niech będzie żytnim, smreczynowym grodem młodość rozkolebana tęsknotą i życiem. Niech Cię uwielbi szczęście, wielka tajemnica, żeś mi tak pierś rozszerzył pierworodnym śpiewem, żeś pozwolił w błękicie utonąć mym licom, żeś na me struny zesłał melodii ulewę, żeś w melodii tej zjawił się wizją, Chrystusem. Popatrz w przód, Słowianinie, sobótczane światła. Nie opadł z liści święty dąb, król Twój nie usechł, ale się stał jak ludu władyka i kapłan. Uwielbiaj Pana, duszo, za ciche przeczucie, za wiosnę rozśpiewaną gotycką tęsknotą, za młodość gorejącą, puchar winnych uciech, za jesień smutnym ścierniom podobną i wrzosą. Za poezję go uwielb, za radość i boleść. Radość władania ziemią, błękitem i złotem, że się we słowa wciela rozkosz, żar pokoleń, że zbierasz tę dojrzałość leżącą pokotem. Ból to smutek wieczorny tych niewypowiedzeń, gdy ogarnia nas piękno falistą ekstazą. Bóg się ku harfie skłania, lecz na skalnej miedzy promień się łamie. Mocy nie staje wyrazom, słów nie staje. I jestem jak strącony anioł. Posąg na kamienisku, marmurze cokołu. Aleś tęsknot tchnął w posąg i w strzelistość ramion, że się zrywa, że pragnie. Z tych jestem aniołów. I jeszcze Cię uwielbię, bo w Tobie jest przystań, nagroda za pieśń każdą, dzień świętej idei i radość rozśpiewana hymnem macierzyństwa, słowem spełnienia cichym, najpełniejszy Eli. Bądź błogosławion, Ojcze, za smutek anioła, za walkę pieśni z kłamstwem, bój natchniony duszy i miłość słowa wszelką zniwecz w nas i połam, i kształt, co jako człowiek głupi się napuszył. Chodzę po Twych gościńcach, słowiański trubadur. Przy sobótkach gram dziewom, pasterzom wśród owiec, ale pieśń rozmodloną, pieśń wielką jak padł, rzucam przed tron dębowy jedynemu Tobie. Błogosławionaś pieśni pomiędzy pieśniami, błogosławione siejby mej duszy i światła. Uwielbiaj, duszo moja, tego, co aksamit na moje rzucił barki i władyczy Atłas. Błogosławiony świątkarz, Słowianin i prorok, bądź mi miłościw, śpiewam jak natchniony celnik. Uwielbiaj, duszo moja, pieśnią i pokorą Pana Twojego, hymnem święty, święty, święty. Oto się pieśń jednoczy, poezji, poezji. Ziarno tęskni jak dusza czująca niedosyt, by były me gościńce w cieniu dębów brzezin i były Bogu miłe młodzieńcze pokosy. Słowiańska księgo tęsknot, u kresu się rozdzwoń jak chórów zmartwychwstalnych mosiężna muzyka, pieśnią świętą, dziewiczą, poezją pokłonną i hymnem człowieczeństwa, Bożym Magnificat.